Game 1 na, game 1 sa to ang main event. Class A bakbakan dire sa Campo 8, Minglanilla, Cebu. Kining team Jomar Ruiz Tode versus Tongtong Herne Jeffrey. Og atong pasalamatan ang organizer Norisel Paran og ang sponsor Jaira Lapitan, Konsehal Jaira Lapitan. Mao na sponsor. Og ang mo champion ani 3-5, ang sikan no 2-5. Tara Ruiz. Wana Ruiz. Naglupad-lupad na Ruiz. So good naglupad Ruiz. Ruiz the Black Mamba. Serve Tode. Shout out Korea kung tupad daw. Dara. Agoy kamang-kamang Ruiz. Shout out Mark Steven Ruby. Out sa kong River Nile. Philip Taburada. Gusjana Krabaya, Sarabaya Street, Talisay City. Shout out. Out sa kong Madam Ay sa Lagtang Talisay. Julius Rihis, Marilito Dinupol. Shout out. Jeffrey Agoy Herne Tuana Ruiz. Jomar Lauma Tode Toklo. Allah na buwa masod. Serve wana Agoy. Hala. Grabe paningkamot. Jeffrey Liglabog from Dalagit, Cebu. Agoy kabihag bulang Jeffrey. Muumpok ti orok man. Carlo Ibarita, shout out. Pila score? 4-3. Saray labaw. Serve Jeffrey. Agoy ni kamang wana. Herne. Out of coverage Herne. Nasubraan. Serve Jomar Herne. Jomar tuara Tongtong. 4 iguales. Wana gitoklo na. Side out. 4 iguales. Serve Tongtong. Hala Herne Tara Tode. Jomar Ubirhedo. Jomar again. Ruiz the Black Mamba. Tuara lugapak na. Agoy. Dagan Jeffrey. Ruiz agoy gidali-dali ng Ruiz. 5-4. Side out. 4-5. Serve Ruiz. Tara, dagan Ruiz. Wa kabantay Ruiz na mata. 5-4. Serve Herne. Ruiz. Tara Jeffrey. Ikamang Size 4. Ruiz Tode
Agoy, Jumar. Jeffrey, agoy, takili ng barko, wa na. Wa, masod. Side out. Serve Todi. Suara 5-6. Serve Todi. Ruiz, the Black Mamba. Agoy, Ruiz ng mumpok. Jumar. Wana. Agoy, stop bull. Sais Iguales. Serve Ruiz. Oh. Back to the ball game sa game 1, Class A. Serve Wana. Tuara. 8-6. Serve Tudi. 9. Serve Tudi. Side out. Okay, Gibran. Ibang giveaway. Giveaway, dalawa na. Ato sa yawa. Yes. Wana. Wana, Jipre. Tara, tong-tong. Agoy, gitoklong Tudi. Kuha pang Jumar. Hala. Tara, Jumar. Bugsok, Mar. Asabar. Side out. Oh. Hala. Jess. Sayaw ko kuan be, Elias be. 11. Ruiz, the Black Mamba. Ruiz. Asa Luis. Out of coverage! Out of coverage! Gimbal na, gimbal. Ang nakadaog sa game 1, Jomar, Ruiz, Todi.